We gaan luisteren naar het presentatieseminar van Dr. Mann. Selamat sahabat, saudara-saudara sekalian. Gezegend Sabbat, broeders en zusters. Tadi siang kita sudah mendengarkan khotbah dari Bimpe. We hebben in de middag al mogen horen naar de predikatie van broeder Bimpe Kasih, ya. over liefde. Nah, saat ini kita akan bicarakan sedikit mengenai temperance. Nu gaan we luisteren naar een klein beetje over zelfbeheersing. Kalau dalam bahasa Indonesia pertarakan, ya. In het Indonesisch is het pertarakan. Pertarakan. Ya, Pertarakan. pertarakan. Jadi menahan diri terhadap saat-saat yang berbahaya, misalnya merokok, ya, minuman keras, alkohol. Memang kita tidak minum keras, tidak minum alkohol. Dus zelfbeheersing voor gevaarlijke dingen zoals roken of alcohol. En ja, inderdaad is het waar dat wij dat niet nuttigen. Ya. Tetapi Maar sangat penting sekali, ya, het is erg belangrijk untuk kita ketahui. om te weten. Karena banyak di sekitar kita, kadang-kadang kita menghadapi keluarga-keluarga dengan masalah ketergantungan alkohol. Want we ontmoeten vaak mensen om ons heen, families om ons heen, die afhankelijk zijn van alcohol of verslaafd zijn aan alcohol. Atau anak-anak yang ketergantungan pada merokok. Of kinderen die afhankelijk zijn, verslaafd zijn aan tabak, sigaretten. Ja. Juga ketergantungan pada obat-obat terlarang. Of aan verboden medicijnen, middelen. Jadi kita akan bicarakan mengenai celebrations. En we gaan hierover praten in celebrations. Kita akan bicarakan mengenai huruf T. En we praten hier over de T. Ada 12 seri. Het is een serie van 12 delen. Kita sudah bicarakan 8. En we hebben er al 8 gehad. Antaranya mengenai air. Eén daarvan was bijvoorbeeld water, Udara, lucht, istirahat, rust, pilihan-pilihan. keuzes. Nah, dalam hidup kita memang melakukan pilihan-pilihan. Inderdaad, in je leven moet je keuzes maken. Dan kita harapkan kita membuat pilihan-pilihan yang baik. En we hopen dat we de juiste keuzes hierin maken. Antara salah satunya adalah mengenai pertarakan atau temperance. En één daarvan is bijvoorbeeld de temperance, de T van temperance. Dus zelfbeheersing. Ya, ada satu keluarga. Er is een familie, gezin. Mereka semula rukun damai. In het begin zag het er vredig uit. Tetapi akhirnya suaminya terlibat minum minuman keras. Maar uiteindelijk ging de man alcoholische dranken drinken. Dan juga merokok. En ook roken. Tidak saja sekedar minum, Niet alleen drinken, tapi akibat daripada minum alkohol ini maar het resultaat daarvan, van het alcoholgebruik, adalah dia akhirnya penyesuaian di kantor dan di rumah tangga. kreeg hij moeilijkheden op kantoor en met zijn buren. Sering terjadi pertengkaran, Vaak ruzie, baik di kantor maupun di rumah. op zijn werk, kantoor of thuis. Sehingga akhirnya dia berhenti kerja. Dat hij uiteindelijk stopte met werken. Dan tidak itu saja, sebagai akibat merokok dia juga menderita kanker tenggorokan. En niet alleen dat, als gevolg van het roken kreeg hij ook keelkanker. Jadi kita lihat masalah itu tumpang tindih, ya. Dus we kunnen zien dat de problemen zich opstapelden. Kalau penyalahgunaan alkohol, Dus we kunnen zien dat het resultaat van het gebruik van alcohol tidak saja merusak tubuh, yang paling utama adalah alkohol akan merusak liver. Maar het maakt niet alleen je lichaam kapot, maar hoofdzakelijk dus je lever. Saya pernah ketemukan seorang pasien. Ik ben wel eens een patiënt tegengekomen. Dia pada satu saat sedang bekerja. En was op een gegeven moment aan het werken. Dia menderita kejang-kejang. En hij trilde. Jadi dia menderita semacam epilepsi. Dus hij kreeg epilepsie. Dan setelah ditanya-tanya, En na navraag
Ternyata epilepsi ini disebabkan oleh alkohol. Kreeg hij dus deze epilepsie nou gevolg van alcohol? Karena dia tidak kadang-kadang dia lupa makan. Want hij vergat ook wel eens gewoon om te eten. Sebagai akibat lupa makan, maka gula darah menurun. En omdat hij niet ging eten, was het resultaat dat zijn suikerspiegel omlaag. Ya, dan sebagai akibatnya timbul epilepsi. En dat is het moment waar epilepsie dus ontstaat. Dan sekali mendapat epilepsi, En als je dat eenmaal krijgt, agak sulit untuk hilang. is het erg moeilijk om er vanaf te komen. Padahal dia bekerja di organisasi PBB ya, PDVN waktu itu. Terwijl hij werkte voor de Verenigde Naties, Ya. VN. Ja, Jadi Verenigde Naties. Dus, bisa bayangkan kalau dia melakukan tugas dan terkena serangan epilepsi. dus je kan je voorstellen wat er gebeurt als hij een epilepsieaanval krijgt onder zijn werk. Jadi alkohol tidak saja mempengaruhi kesehatan seorang, tapi juga pekerjaan seseorang. Dus alcohol gaat je gezondheid niet alleen aan, maar ook op je werk wordt het ook aangetast. Tidak saja di pekerjaan, En niet alleen op het werk, juga di rumah tangga. maar ook je buren. Banyak keluarga akhirnya berpisah karena apa nih? Alkohol. En veel mensen die scheiden dus vanwege alcohol. Biasanya kalau orang tua terlibat alkoholisme, Gewoonlijk is het zo dat wanneer ouders alcoholisten zijn, anak-anak biasanya juga terikut. komt het vaak voor dat de kinderen ook meegaan. Jadi kita sebagai memang kita tidak minum alkohol, Dus wij als ouders, we drinken inderdaad geen alcohol. tapi paling tidak kita tahu bahwa akibat daripada alkohol ini sangat besar sekali. Maar op zijn minst moet je weten wat het teweeg brengt, dit alcohol. Ada juga seorang pasien. Er is ook een patiënt. Waktu diperiksa laboratorium, Toen degene werd gecontroleerd op het laboratorium, ternyata enzim levernya naik. bleek dat het enzymen in zijn lever was omhoog gegaan. Dan ini menunjukkan bahwa ada kerusakan di levernya. En dit komt omdat er iets kapot is, een beschadiging in de lever. Dan rupanya sebagai akibat daripada ketagihan alkohol ini, Uiteindelijk bleek dat het resultaat was van alcohol. levernya tinggal bekerja 30% saja. Bleek dat die lever maar 30% werkte nog. Dia bekerja juga di PBB. En diegene die werkt ook bij de Verenigde Naties. Akhirnya dia harus dipulangkan. En uiteindelijk moest degene naar huis. Dan dia meninggal di negaranya. En overleed dus in het land waar hij vandaan kwam. Jadi kita lihat besar sekali pengaruh daripada alkohol ini. Dus we kunnen merken dat er heel veel van het alcohol slechte dingen uit voortkomen. Yang kita sebutkan tadi juga dia di samping alkohol dia juga merokok. En we hebben toen het ook al over gehad, naast het alcohol nuttigen, rookte degene ook. Dia juga menderita penyakit kanker larinx ya, kanker pita suara. Stembanden dus, het kanker op zijn stembanden. Jadi biasanya tanda-tandanya itu apa nih, suaranya serak. Gewoonlijk een heese stem krijg je daardoor. Dan biasanya akan diterapi dengan penyinaran. Oké. Dus het wordt dus behandeld door middel van bestraling. Dan biasanya kalau yang terkena straling di kerongkongan itu untuk pengobatan itu, En gewoonlijk is het zo dat wanneer je daar bestraald wordt, dus rondom je keel, sangat sengsara saudara-saudara. dan lijd je daar erg onder. Antara lain apa nih, dia merasa haus terus. Waaronder dat je dus de hele tijd een dorstige smaak hebt. Ya, ada seorang pasien. Er is wel eens een patiënt. Dia terkena kanker larinx. Diegene had dus ook kanker op de keelkanker. Had keelkanker. Dan akhirnya dia selalu bawa air minum. En
Hij bracht altijd wat te drinken met zich mee. Ini sakitnya luar biasa, sama seperti sakit apa nih? Kalau kita sakit leher ya, kena apa nih? Kena infeksi, tapi lebih sakit dari itu. Panas. Dus erg pijn, het is net alsof je keelpijn hebt, maar dan veel erger en continu. Dan harapan hidupnya memang tidak lama. En inderdaad is het zo dat de hoop op een lang leven niet is. Kadang-kadang kita kepada orang-orang yang ketagihan minuman keras atau merokok ini, Soms zien we dat mensen die verslaafd zijn aan alcohol. kita tegur dia lebih baik jangan merokok. Of aan sigarettenbus of aan de tabak. Zeggen we tegen die mensen, rook niet. Of Tapi stop met mereka, roken. atau jangan minum. Of stop met drinken. Tapi biasanya sulit sekali. Nou ja, dus gewoonlijk is het heel erg moeilijk voor ze. Iya. Sampai akhirnya biasanya kita temukan pada pasien sudah parah. Baru. Tot het moment dat wanneer ze komen, dat het al heel ver gevorderd stadium is. Saya temukan seorang kita dulu kerja di satu perusahaan yang besar ya. Toen ik vroeger nog werkte bij een groot bedrijf. Pegawainya 5.000 orang. Oh, met 5000 werknemers. Jadi ada seorang dia kerja di apa nih tower pengatur lalu lintas udara. En er was iemand die werkte bij een verkeerstoren. Dan dia selalu dapat hadiah stop rokok. Oh iya. En diegene kreeg altijd als cadeau slof sigaretten. Ya, dia ngawasi kapal-kapal. Want degene hield de schepen in de gaten. Juga lalu lintas helikopter. En ook dus de helikopter, dus het luchtruim. Jadi banyak orang yang dari anak buah kapal bawa dia rokok. En vele mensen die van de boot afkwamen, die kwamen hem dus sloffen sigaretten brengen. Jadi di tempat kerjanya tuh rokok penuh. Dus op zijn werkplek was vol met sigaretten. Jadi mereka 4 orang. En ze waren met z'n vieren. Jadi rokok penuh, cukup lah. Dus het zat allemaal vol met rook binnen altijd. Kalau kita datang ke ruangannya penuh rokok. En als we dus daar de ruimte binnenkwamen, stond het blauw van de rook. Saya nasihati mereka kalau mereka datang berobat jangan merokok lah, sudah stop lah. En ik gaf ze altijd advies van, nou stop me met roken, je hoeft toch niet te roken. Tapi mereka tidak mau berhenti. Maar ze wilden niet stoppen. Satu waktu biasanya tiap tahun kita melakukan cek kesehatan ya, cek kesehatan. En gewoonlijk was er een jaarlijkse controle voor gezondheid. Ya, dan suatu waktu saya lihat di ronsen ya, gambar ronsen. En ik keek toen op de röntgenfoto's. Parunya tinggal paruh. Ada semacam Oh, black yes. ada flek semacam apa tuh? Sen di sini. Ya di gambarnya Zag ya. ik dat de vlekken zo groot als een Bulat. lintje, Bulat, rond, putih. wit. Kita sudah tahu bahwa itu kanker Iya. paru-paru. En ik wist toen al van dat kanker is. Kanker stadium Longkanker. biasanya sudah stadium 4. Normaal gesproken is dat al dus stadium 4. Kita ceritakan kepada dia, dia menyesal. En ik vertelde het hem en hij was erg teleurgesteld, aangeslagen. Kita sebagai dokter tidak bisa buat apa-apa lagi. En we kunnen als dokters kunnen we er eigenlijk niets meer aan doen. Iya, oke. Dia bilang saya mau berobat alternatif. En hij zei tegen mij van oké, dan probeer ik alternatieve medicijnen. Dia berobat alternatif. En dat probeerde hij. Tapi 2 tahun kemudian, Meninggal. Maar 2 jaar later saya temui dia saya lawat dia di rumah sakit. kwam ik hem tegen en ik zorgde voor hem in het ziekenhuis. Dia, saya katakan, mau saya doakan? En ik vertelde degene, zal ik voor je bidden? Wil je dat ik voor je ga bidden? Dia bukan Advent, Maar degene was geen dia adventist, muslim. een moslim. Dan dia bilang, tolong doakan saya. En zei van, help om voor mij te Jadi bidden. saya doakan dia. Dus ik bad voor hem. Dan berapa lama kemudian dia meninggal. En niet lang daarna overleed hij. Dan 4 temannya yang merokok banyak itu, En 4 van
die 4 vrienden die daar rookten, satu persatu meninggal. 1 voor 1 overleden ze. Padahal anak-anaknya masih kecil-kecil. Terwijl ze nog kleine kinderen hadden. Jadi kita lihat betapa ya kita berusaha supaya mereka mengubah pola hidupnya, lifestyle-nya. Dus we zien hoe we proberen hun levensstijl te veranderen. Tetapi biasanya sulit. Maar het is normaal gesproken heel erg moeilijk. Hanya dengan tekad yang kuat. Alleen als je zeer vastberaden bent. Dengan temperance yang kuat. Met goede zelfbeheersing. Itu bisa diatasi. Dan kun je het overwinnen. Jadi kadang-kadang dalam kehidupan kita juga kita perlu satu keseimbangan. Dus soms hebben we ook nodig om het in balans te brengen. Kadang-kadang juga ada bukan saja dari segi merokok atau minuman keras. Soms komt het niet van het roken of van de alcohol. Kadang-kadang keluarga muda. En soms dat een jong gezin. Begitu semangat mencari uang ya. Dat zou ijverig zijn om voor geld te leven. Sampai bekerja sampai jam 12 jam 1 malam. Hard werken tot 12 uur, 1 uur 's nachts. Saya hadapi ini dengan Joshua sendiri, anak saya ya. En ik kom dit zelf tegen bij mijn eigen zoon. Dia kerja sampai jam 12 jam 1 malam. Hij werkt tot 12 uur tot 1 uur 's nachts. Sehingga saya harus menasihati dia. Totdat ik uiteindelijk hem moest advies geven. Saya bilang percuma kamu kerja banyak akhirnya nanti sakit. Ja, tidak lama. Het is eigenlijk om niets dat je dat doet, dat je zo hard werkt. Dan straks word je ziek en dan heb je er niets meer aan. Tapi mereka sangat bersemangat sekali. Maar ze zijn er heel ijverig in. Biasanya orang kalau kekurangan tidur, en normaal gesproken als iemand te weinig slaapt, daya tahan tubuhnya akan menurun. Dan is immuniteit. Immuunsysteem weerstand. Die Itu bisa dilihat dengan dia mudah sakit tenggorokan. En kan je vaak zien aan keelpijn of hoesten. Ja, itu tandanya dia mudah sakit tenggorokan ya. En dat is een teken dat te weinig slaap, te weinig rust. Juga pada orang yang tapi kemudian saya beritahukan kepada anak kita Joshua. En vervolgens zei ik dat tegen mijn zoon Joshua. Agar dia cukup tidur paling tidak 6 jam atau 6 sampai 8 jam satu hari. Probeer nou voldoende rust te nemen voor 8 uur. Ja, 6 tot 8 uur. Sehari. Paling elke dag. Agar tubuh mempunyai kesempatan untuk memperbaiki diri. Zodat je lichaam zich kan herstellen. Ja. Jadi tubuh kita ada satu balans ya. Dus ons lichaam heeft een balans. Ja. Dan kita diminta mempertanggungjawabkan. En het wordt van ons gevraagd om hier verantwoordelijk voor te zijn. Ja. Seperti kita ingat cerita Raja siapa? Yang dikatakan sudah ditimbang tapi terlicht bevonden. Menametical ovasin ya. Jadi kita Belshazzar, ja. Belshazzar, ja. Zoals we het verhaal kennen uit de Bijbel van Belshazzar. Sudah ditimbang. U bent al gewogen, maar u bent te licht bevonden. Ja, jadi kepada kita masing-masing dipercayakan. Dus we worden het zelf aan ons overgeladen. Kita dipercayakan tubuh kita sendiri. En dat we zorg dragen voor ons eigen lichaam. Ja, jadi kembali lagi kepada tadi kurang tidur. Dus als we teruggaan naar dat te weinig slaap. Ini merupakan bagian daripada temperance. En dit is een gedeelte ook van de serie van temperance. Mereka yang kekurangan tidur ini. En voor hen die te weinig slaap hebben. Biasanya mudah mengalami gangguan jantung. Het is makkelijk dat ze wat aan het hart krijgen. Juga mudah kena penyakit darah tinggi. En ook makkelijk dat ze te hoge bloeddruk krijgen. Juga mudah kena penyakit gula. Makkelijk dat ze suikerziekte krijgen. Dan juga pada mereka yang kurang tidur. En ook voor hen die te weinig slapen. Juga biasanya perceraian cenderung meningkat. Ya.
dat het scheidingskans omhoog gaat. Pertanyaan nanti. Vragen komen zo, mevrouw. Jadi itu statistik. Dat is volgens de statistieken. Jadi kita biarlah ini jadi pelajaran buat kita. Dus laat het een leer voor ons zijn. Tapi walaupun demikian ada masalah ya. Terwijl het ook zo mogen wezen, er zijn al problemen. Sementara sekarang pemerintah berusaha mengontrol ya. Nu is de regering hard bezig om het te controleren. Anak-anak tidak boleh minum sampai umur berapa? 15. 18. 18 ya. Ya. Nu mogen kinderen beneden de 18 jaar geen alcohol gebruiken. Kalau kita datang ke Albert Heijn atau kemana-mana, anak-anak tidak boleh. Als we naar de supermarkt gaan, Albert Heijn, staat dat met een grote bord. Kinderen dat het niet mogen kopen. Merokok juga kan? Ook met tabak ook. Tapi di Asia, maar in Azië itu tidak berlaku. Bestaat dat niet. Jadi kalau kita datang ke bus, pernah kita masuk ke satu bus ya? Enggak, di satu bus. Dus ik ben wel eens daar in een bus gestapt. Mereka berbus AC. Een bus met airco. Tapi merokoknya penuh. Maar iedereen was daar aan het roken. Jadi kita bisa bayangkan ya. Dus je kan je voorstellen. Jadi ada istilahnya merokok sekunder. Jadi orangnya nggak merokok. Meeroken. Ja. Meeroken, hè, wordt er nog gezegd. Dus ook al rook je niet, je kan nog alsnog passief meeroken. Jadi orang yang nggak merokok tapi dia ikut mati. Dus degene die niet rookt, zal er ook kunnen sterven. Jadi ada satu keluarga. Dus er is een gezin. Si wanita ini. En die vrouw. Dia nggak merokok. Zij rookte niet. Tapi orang tuanya kalau jaga anak-anak merokok. Maar als de ouders die rookten wel. En als die op de kinderen gingen passen, waren ze aan het roken. Dan pada satu waktu dia sudah dewasa. En dat meisje dus, toen zij al volwassen werd, kena kanker paru-paru. Kreeg ze longkanker. Jadi apa yang terjadi waktu kecil, dus terjadi hasilnya adalah pada saat dewasa. Wat er gebeurde dus in haar jeugd, het resultaat kwam pas in toen zij volwassen werd. Ja. Dan itu adalah ipar saya sendiri. En dat is mijn zwager. Ja. Jadi adik saya, Frans. Dus mijn broertje, Frans. Ja, istrinya dari keluarga Chinese. Zijn vrouw is een Chinese. Ya, jadi dia ceritakan begitu bahwa waktu kecil kalau orang tuanya merokok keras gitu. En hij vertelde, toen zij nog klein waren, toen rookten hun ouders heel erg. Dan kita tahu saudara-saudara bahwa biaya untuk kanker itu begitu besar. En we weten dat de onkosten, de kosten van de ziekte van die kanker zijn heel erg groot. Sampai adik saya itu harus menjual satu rumah. Tot zover zelfs dat mijn broertje zijn huis moest verkopen. Dari paru-paru dia merambat lagi ke otak. En van de longkanker ging het naar de hersenen. Ja, biaya tambah lagi. De kosten werden nog hoger. Jadi akhirnya adik saya itu harus berhenti kerja. Uiteindelijk moest mijn broertje stoppen met werken. Dan di sana di Indonesia tidak ada verzekering. En daar in Indonesië bestaat geen verzekering. Jadi kita saudara-saudara gotong royong. Dus wij als familie kwamen bij elkaar untuk membantu, om te helpen. Kita harus bantu anak-anaknya sekolah. Dus we moesten helpen dus met de kinderen, zodat zij naar school konden. Juga carikan rumah buat dia. En ook om te helpen voor een huis te zoeken. Juga cari pekerjaan untuk adik itu. En ook te helpen voor werk zoeken voor hem. Dan kita lakukan. En gelukkig lukte het. Kebetulan waktu itu saya seorang manajer kesehatan. Op dat moment was ik manager van de gezondheidsafdeling. Teman-teman kita itu manajer semua.
En mijn vrienden waren allemaal managers. Jadi saya panggil teman saya, bisa tolong adik saya. En ik riep met mijn vrienden van, ja, kan jij helpen ook voor mijn broer? Dan teman saya bilang suruh dia datang. En de vrienden zeiden van, laat hem maar komen. Jadi demikian kita lihat kalau terjadi sesuatu gara-gara merokok, alkohol, semua akhirnya semua terlibat. Dus we kunnen hieraan zien dat als er iets te maken heeft met alcohol of met roken, iedereen wordt daartoe aangetrokken. Ya, sehingga akibatnya dia akan dirasakan bukan saja oleh keluarga, En dat is uiteindelijk niet alleen de familie of zijn familie anak-anak, of de kinderen, tapi juga keluarga lain. maar ook andere gezinnen daarvan voelen. Jadi kita lihat di sini akibatnya sangat besar. Dus we kunnen zien van hoe erg het is. Kita lihat biasanya minum-minum ini dimulai dengan sosial. We zien dat het drinken, dat gebeurt meestal met sociale omstandigheden. Ya, jadi kadang-kadang sudah tidak apa-apa lah, ya. En normaal gesproken, geef toch niet, neem er gewoon eentje. Di sini aku kasih. Hier heb je eentje voor mij. Iya. Ik trakteer. Padahal kita lihat kalau sudah minum dua botol apa nih, dua apa tuh? Dua slokje saja. Maar we kunnen zien dat als je maar 2 slokjes neemt, Setelah 2 slokje biasanya sudah mulai pengaruhnya pada dat zelfs na 2 slokjes hij begint te voelen. Kadang-kadang kita waktu kita kerja di PBB, Toen ik werkte bij de Verenigde Naties, mereka kalau sudah kalau satu grup minum, dat wanneer een groep was aan het drinken, mesti ada satu yang tidak minum. moest er eentje zijn die niet dronk. Sebab kalau enggak, mereka sama-sama naik mobil nanti pasti celaka. Want als het dan iedereen tegelijk naar huis ging, dan gebeurden er ongelukken. Jadi saya perhatikan biasanya kalau sudah habis pesta, En ik zat ernaar te kijken, dat meestal na een feest, yang mabuk itu biasanya marah-marah. Karena diajak begini, ayo sama-sama, tidak mau mereka. normaal gesproken waren degenen die dronken waren, die kregen ruzie. Iya. En zeiden ze, kom, daar naartoe. Ya. Jadi apa yang terjadi pada mereka yang minum alkohol? En wat gebeurde er van degenen die alcohol dronken? Alkohol ini menyebabkan otak kita kering. Alcohol verdroogt jouw hersenen. Ya. Jadi bayangkan saudara, kalau kita kita masukkan suatu anggap saja telur ya. Dus stelt u zich voor van een ei. Ditaruh dalam alkohol. Als je dat in alcohol legt, Maka akan mengkerut. dan zal het krimpen. Jadi kalau alkohol itu sampai ke otak, Dus wanneer alcohol tot je hersenen komen, maka sel-sel otak itu akan mengkerut. dan zullen de hersencellen krimpen. Itulah menyebabkan orang menjadi mabuk. En dat is wat jou dronken maakt. Ya, jadi sederhana, tapi juga bukan saja otak yang mengkerut. Zo is het heel eenvoudig uitgelegd, maar niet alleen je hersenen krimpen, Tapi hati juga mengkerut. maar je lever krimpt ook. Jadi banyak sebagai akibat dari alkohol ini Dus veel komt voort uit dit alcohol. adalah terjadi hatinya mengkerut. Dus dat je lever dus krimpt. Iya, sehingga akhirnya makanan tidak bisa lagi diserap masuk ke dalam hati. Zodat jouw voedsel niet opgenomen kan worden in het lever. Sehingga darah juga tidak bisa masuk ke dalam hati lagi. En ook bloed niet meer door het lever kan. Sehingga akhirnya darah itu terbendung ke kerongkongan sini. En dat uiteindelijk dus het bloed naar boven gaat, dus in je darmkanaal. Iya. Keel. Dan sebagai akibatnya kalau terjadi luka di kerongkongan, En dat wanneer je daar een wond hebt, akan orang itu akan muntah darah. dan zal degene dus bloed overgeven. Jadi kita lihat efeknya adalah begitu besar. Dus je kan zien dat het effect groot is.
Demikianlah saudara-saudara sekalian. En nou, zo is het, broeders en zusters. Pengaruh daripada alkohol, Het resultaat ja, van alcohol tembakau, of tabak dan juga kurang istirahat. en ook ja, te weinig rust. Bukan saja itu yang jadi masalah, En het is niet alleen dat dat het probleem is. kadang-kadang juga kelebihan makanan. Soms is het ook te veel aan het voedsel, te veel eten. Ya, itu juga tidak baik bagi kesehatan kita. En dat is ook niet goed voor je gezondheid. Akan bisa menyebabkan peningkatan kolesterol, Kan je cholesterol omhoog brengen. juga terlalu banyak makan karbohidrat atau gula. Ook wanneer je te veel carbohydraat eet of suiker nuttigt. Akan menyebabkan diabetes. Dan kan het diabetes brengen. Ya. Kebalikannya juga kalau kekurangan makan. Maar het omgekeerde, als je te weinig eet, Banyak orang akan berusaha demikian ketat menjaga gizinya, dat veel mensen ja, proberen ervoor te waken dat ze te veel eten en dan te weinig vitamines naar binnen sehingga krijgen. akhirnya mereka kekurangan gizi. En dat ze dus ja, uiteindelijk dus te weinig mineralen en vitamines binnenkrijgen. Jadi yang penting adalah menjaga keseimbangan di dalam tubuh kita. Dus het belangrijkste is dat je ja, daarin een balans vindt om op je lichaam dus te passen. Dan menghindarkan zat-zat yang buruk. En probeer de slechte voedingsstoffen te ontwijken. Seperti merokok Of zoals roken dan alkohol. en alcohol. Kiranya pelajaran mengenai temperance ini Mogen het zo zijn dat deze leer over zelfbeheersing akan berguna bagi kita. ja, goed mee om kunnen gaan voor ons in het leven. Terima kasih. Hartelijk dank voor die aandacht. Amin. Amen. Ja. Waar is de... Ini. de Kalau presentatie? ada pertanyaan-pertanyaan, Oh ja, zijn er vragen? Pikir nggak jadi. Toen net, ja, zag ik... Pertanyaan pertama tadi mengenai penyakit epilepsi. iya. Toen net een vraag over epilepsie. Tapi itu kalau terjadi setelah dewasa, apakah pernah saya lihat ada anak kecil epilepsi? Pertanyaan? Ja, pertanyaan. Oh, oke. Toen net ging het over epilepsie bij volwassenen, maar ik merk ook dat er kinderen zijn. Apa pengaruh dan epilepsi kepada anak kecil? Apakah itu didapat dari orang tua karena orang tua meminum alkohol di waktu mengandung atau ada penyebab lainnya? Hoe zit het met kleine kinderen als zij epilepsie krijgen? Komt het ook omdat hun ouders misschien wat hebben genuttigd of slecht voor de gezondheid hebben gezorgd? Iya. Bisa terjadi cacat pada anak-anak, Ja, dus het kan zijn dat het gehandicapt raakt, het kind. pada wanita-wanita yang minum alkohol. Voor vrouwen die alcohol drinken. Dan menurut banyak terjadi itu, ya, cacat pada anak-anak, cacat mental ya pada anak. En inderdaad, dat Epilepsi. komt veel voor. Salah satu, itu epilepsi baru salah satu. Dat die kinderen geestelijk gehandicapt zijn en epilepsie is één daarvan. Iya. Jadi banyak yang lahir anak-anak cacat bisa juga karena pengaruh alkohol. Er worden veel kinderen geboren die gehandicapt zijn als resultaat van Ya. alcohol. Apakah tidak ada hubungan dengan genetik? Is er ook Erfelijk. Erfelijk. is het ook erfelijk verbonden met, is het genetisch erfelijk verbonden? Ada. Ja, dat is er ook. Dat is er ook. Jadi nggak mesti dari alkohol. Oh, enggak. Dus het komt dan niet alleen door het alcohol. Juga bisa karena trauma. Het kan ook
door trauma. Trauma ya, trauma waktu kecil, trauma waktu melahirkan, bisa terjadi jatuh, jadi bisa keturunan, bisa alkohol, bisa trauma. Jadi penyebabnya ada banyak, ada beberapa. Dus ja, er zijn vele omstandigheden die dat kunnen brengen. Ja. Ja. Dus het kan door trauma, door alcohol, door roken. Genetisch, sorry. Genetisch. Ja. Ja. Ik denk dat heel veel christelijke mensen alcohol drinken, omdat in de Bijbel ook zeg maar wijn wordt gemaakt, voor bruiloft. En zelfs bij het avondmaal wordt er wijn gebruikt. Ja. Is het in de Bijbel wijn zonder alcohol of met alcohol? Dat wou ik ook vragen. Ik wil verschillen, die wijn toen Jezus, ik wil net zeggen wat gemaakt. En wijn die nu wijn hebben. Ja. Is het ook, ja, die Jezus gemaakt had, is dat geen alcohol of wat? Ja. Allemaal. Ja. Tahu. Saya pernah ke Israel. Ik ben wel eens naar Israël geweest. Jadi di sana potluck juga. En daar doen ze ook aan potluck. Ada manggur juga. Juga apa nih roti dipecah-pecah. En daar wordt het brood ook gebroken, dus verdeeld. Jadi kalau kami keluar, tunggu dulu, kita potluck dulu. Dus toen wij naar buiten wilden gaan, toen zeiden ze nee, we gaan eerst potluck houden. Jadi ada anggur, En er is wijn. ada anggur untuk anak-anak, Er is wijn voor kinderen ada anggur untuk orang tua. en wijn voor volwassenen. Tapi bukan anggur yang keras seperti itu, dah. Maar dit is geen wijn waar alcohol bevat, wat alcohol bevat. Iya, jadi kami minum yang anggur yang untuk anak-anak. En wij dronken dus wijn voor de kinderen. Iya, jadi ada dua jenis. Ya. Dus er zijn twee Ja. soorten. Ja. Maar Di Israel ya. In Yang saya Israel. lihat. Ja. Maar pertanyaan, er is wel een groot verschil, als ik ook mag beantwoorden. Wijn zoals wij het kennen, is wijn wat gefragmenteerd is. Dus dat betekent dat het al gegist is. Dus zodra het gegist is, dan komt er alcohol. Ja. Maar als jij druiven perst, het sap wat eruit komt, dat is wijn. En opdrinkt, er zit geen alcohol in. ya, En dat is een heel andere wijn. ya. Jadi saya lihat orang Israel punya apa nih, wijnnya ada yang nggak tanpa alkohol, ada yang beralkohol. Ja, dus we zien dan de Israëlieten die Saya hebben wijn datang met en zonder alcohol. hari Sabat waktu itu ya, hari Sabat. Dus toen wij daar kwamen was het Sabbat en dronken dus wijn. Jadi Dus dat- iya, Ja. iya, anak-anak disuruh minum wine, tapi bukan. Veel mensen zeggen dat. Nee. Zeggen van ja, maar ja, in de Bijbel staat dat je wijn drinkt. Dat klopt. Maar dat is ongefragmenteerde Dat zou hij ook niet goed wijn. Over die vraag ya. Dat is een zuivermoord. Ja. Mensen zijn van afstellen. Bro, die vraag ya. Belakangan ada yang mengatakan bahwa minum sedikit alkohol itu baik untuk jantung. Er zijn ook onderzoeken die zeggen van dat je een klein beetje alcohol nuttigt goed is voor je hart. Ya. Tapi itu belum dibuktikan secara medis. Maar dat is tot nu toe nog steeds niet bewezen, Ja. medisch bewezen. Iya, jadi belum dibuktikan secara medis ya, dengan research, dengan penelitian. Dus nog steeds niet medisch bewezen uit onderzoek dat het goed voor je zou zijn. Ada pertanyaan lagi? Zijn er nog meer vragen? Ik zag net iemand toen over scheiden ging. Ya, over itu Ja. keslapen ya. Ja, Te weinig geslapen. mevrouw Ik ben te weinig Langitan slapen. zag ik daar. Ik heb te weinig slapen, maar ik weet het niet of mijn man wil met mij slapen. Atau ada yang pura-pura memang tidur-tidur lah. Alasan karena mau sliding. Itu namanya tidur mata terbuka ya. Mata tertutup, otak berpikir. Jadi ini dibuat satu statistik ya, yang mengenai perceraian dengan kurang tidur. Ja. Dus dit is volgens de statistieken dat het verhouding heeft van te weinig rust en mensen die scheiden. Jadi mereka yang sering dinas malam, Dus degenen die veel avonddiensten draaien, ya, ya, umumnya
menurut statistik ya. Tapi Advent saya rasa enggak. Dus volgens de statistieken, ja, Ya bahwa tingkat perceraiannya agak naik. ja, zien we dat daar veel meer scheidingen in voorkomt. Tapi kita sebagai umat Advent ya, saya yakin tidak begitu. Maar ja, nou laten we hopen dat het tussen Adventisten niet zo is. Ada lagi pertanyaan? Zijn er nog? Ya, tadi pertanyaannya tentu itu anggur yang dipakai untuk perjamuan. Iya. Dit was de vraag of de wijn gebruikt wordt voor de heilige avondmaal. Anggur buah. Bro, bisa jawab? Oh ya, begini, di dalam Alkitab In de dikatakan Bijbel bahwa orang pemabuk tidak masuk kerajaan surga. Di dalam Korintus, ya. dat dronkaards niet in de hemel Nah, komen. itu firman Allah yang mengatakan begitu. En dat is wat de Bijbel zegt. Mengapa orang mabuk? Waarom dronkaards? Karena minum. Omdat zij drinken. Orang yang minum, Degene die drinken, dia bisa mabuk. degene kan dronken worden. Dan yang menjadi masalah bahwa mustahil Yesus membuat anggur yang membuat orang sampai mabuk. Oh, hoe moet je dat vertalen? Onmogelijk. Het is, Gak mungkin lah. Tidak mungkin Yesus bikin anggur Ja. sampai bisa bikin orang mabuk. dus het kan niet zo zijn dat Jezus een wonder liet gebeuren dat wijn ging gisten zodat iemand dronken zou worden. Berarti bertentangan dengan firman-Nya sendiri. Dus wanneer dat zou zijn, dan zou dat een contradictie, dus het zou niet overeenkomen met het woord. Ya, karena kalau dia membuat anggur Want als hij wijn yang zou bisa maken, memabukkan, wat jou zou dronken kunnen maken, banyak orang di pesta itu yang mabuk. zouden vele mensen die op dat feest dus dronken zijn. Nah, pemabuk tidak masuk kerajaan surga. En dronkaards komen niet de Firman hemel. Tuhan. Jadi, tidak mungkin Yesus bikin Dus begitu. het is onmogelijk dat Jezus dat zou doen. Yesus mau setiap orang Jezus wil juist dat iedereen selalu mempunyai tingkat kesadaran. dat zelfbewustzijn. Pengalaman saya waktu masih kerja, Mijn eigen ervaring toen ik werkte, saya selalu menyambut tamu-tamu dari luar negeri. ontving ik veel mensen van het buitenland. Saya punya bos tukang minum. Mijn baas dronk. Nah, kalau dia sudah minum, En wanneer hij gedronken had, dia berikan janji-janji maakte hij beloftes yang dalam keadaan normal dia tidak bikin. die hij normaal gesproken nooit zou beloven. Jadi siapa yang mesti bikin itunya? Dus wie moest voor hem Kita lah dus die... yang mesti kerjakan semua. ik moest dat doen. Jadi itu orang yang mabuk nggak bisa berpikir terang Dus iemand die dronken is, die kan niet helder dalam denken. mengambil keputusan. Als je een besluit zou moeten nemen, ja. Jadi maksud Tuhan juga itu bahwa kita sebagai anak-anaknya harus tetap sadar. Dus God wil ook dat wij als zijn kinderen er altijd volledig bij zijn. Karena setiap hari kita harus mengambil satu keputusan. Nuchter zijn, ja. Want elke dag moeten we keuzes maken. Nah, tiap hari kita ambil keputusan untuk makan, keputusan untuk tidur, dan itu rutin. We maken inderdaad elke dag keuzes. Keuzes om te eten, keuzes om te drinken. Dat zijn routinematige keuzes. Tetapi ada keputusan yang harus dipergunakan oleh kita punya pikiran. Maar er zijn besluiten die je moet nemen waar je echt over moet nadenken. Kalau kita sudah dipengaruhi oleh alkohol itu, pikiran kita tidak terang. En wanneer je dan al beïnvloed bent door alcohol, dan is dat niet goed. Dan seperti tadi yang Dr. Maulani katakan, En zoals Dr. Malani net zei, bahwa alkohol itu dat alcohol, begitu kita minum, dat zodra dat wij drinken, dia akan mengisap oksigen, zuurstof yang ada di dalam darah. Air juga. Ya, ya. en zal meteen zuurstof uit ons bloed onttrekken. Nah, itu sebabnya darah itu mengalir ke otak, En dat is het bloed wat naar je hersenen stroomt. dan di otak kekurangan oksigen. En in de hersenen dan zijn er te weinig zuurstof. Yang menyebabkan orang pusing-pusing mabok ya. En dat is wat je dronken maakt. Jadi ini ada putri saya ada 2. Dus ik heb hier met 2 dochters. Jadi kalau ada anak muda mau tanya kawin dalam keadaan mabok, Dus als er iemand is dronken aan jou vraagt een huwelijk, jangan diterima Anda? ya. weet je wat je moet doen? Nggak sadar orang. Karena
supaya berani jadi dia Iya, minum. karena ada orang jadi berani justru karena alkohol, tapi itu nggak benar justru ya. Er zijn inderdaad mensen die meedurven omdat ze gedronken Iya. hebben. Dus. Ada pendeta-pendeta yang sebelum khotbah minum itu dulu, dibilangnya air kata-kata itu, supaya berani. Er zijn predikanten die voordat ze gaan de dienst houden, gaan drinken. En zeggen van, dit is spraakmakend water. Jadi di Timor, Dus in Timor, kalau kita buat ceramah, als wij een verkiezing hebben. Lezing. Oh, lezing. Sorry, als we een lezing hebben. kadang-kadang supaya orang berani lempar ke atas gereja, ke atas bangunan, Zo, om mensen moed in Steden te gooien. steden te gooien, mereka minum dulu. gaan ze eerst drinken. Oké. Jadi kadang-kadang kita kalau kita ngadakan ceramah, orang-orang di luar nggak suka, mereka minum dulu baru lempar. Ja, dus wanneer we soms wel eens lezingen hadden en mensen van buitenaf dat niet wilden en hun moed in te drinken, dus gingen ze eerst alcohol nuttigen. Ja. Waktu kami bikin ceramah di Modo Indi, Toen wij een lezing hielden in Monde Inding, dipanggil ke polisi, dipanggil ke kepala kampung, werd de politie geroepen, de hoofd van het dorpshoofd, sorry, werd orang-orang pada mengadu, en, tidak suka sama kita bikin ceramah, en mensen die er tegen waren, tegen die lezing, terutama buku De Grote Strijd yang dibagi-bagikan. Mereka tuntut supaya dibakar. hoofdzakelijk dat boek De Grote Strijd, die werd gezegd van, die moet je verbranden. Waktu itu Raymond dan Heske ada hadir. Op dat moment waren Dan de kita Raymond, cium. dus de rechter waren. Orang-orang yang ngamuk itu semua memang apa tikus ya? Tikus. Ja. En degenen die er waren, die waren inderdaad dronken. Ja, die hadden dus een kegel. Jadi kita percuma melawan orang begitu. Dus voor ons, ja, is eigenlijk voor niks als je daarin tegengaat. Ya, ada lagi satu. Sering kita dalam pergaulan sosial ya di kantor misalnya ya. Dulu waktu kita di kantor, Vaak is het als we op kantoor zijn, kadang-kadang kita harus toast ya. soms moeten we toosten. Jadi kadang-kadang saya tolak minta diisi ya jus aja kalau misalnya mereka mengadakan toast. En ik vroeg dan jus d'orange. Ya, tapi memang gak enak karena yang lain-lain minum kan kita ya, tapi kita harus memberikan contoh. Maar het is inderdaad, je voelt je niet op je gemak, want je was de enige en de rest hadden een andere drank. Dan kadang-kadang mereka tanya kenapa? Jadi kita katakan saja bahwa kita tidak minum alkohol. En soms vroeg ze wel, waarom? En ik zei alleen, ik nuttig geen alcohol. Ya, itulah sedikit pengalaman kita mengenai alkohol dan tembakau. Dus een kleine ervaring die we met elkaar delen over alcohol en over tabak. Mudah-mudahan ini semua akan berguna bagi kita semua. En dat dit allemaal voor ons mag goed kunnen gebruiken in ons leven. Biarlah kita jadi seperti Daniel, Sadrach, Meshach dan Abednego. Laten we zijn zoals Daniel, Sadrach, Meshach en Abednego. Ya, memberikan contoh kepada raja dan orang-orang di kerajaan Babylon. Om een voorbeeld te zijn voor de koning en voor het koninkrijk Babylon. Demikian juga pada akhir zaman ini. En ook voor ons, voor deze tijd, de eindtijd, Kita juga diminta untuk menjadi contoh wordt ons dus ook gevraagd om een voorbeeld te zijn. dengan temperance atau pertahanan. Met onze beheersing, onze zelfbeheersing. Amin. Amen. Amin. Amin.